deskonfia profesór ida komete kazu abuzu seksuál hasoru menoridade ne'ebé foin halo tinan tolu ba haat. Kinta-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili halo primeiru interrogatóriu no kazu violasaun seksuál hasoru menoridade iha pré-eskolár privadu balun iha Dili laran. Hafoin halo tiha identifikasaun ba arguidu, tribunál deside lori tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian no iha alegasaun Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradora Benvinda do Rosário, husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu. Razaun tanba arguidu hanorin hela hodi hein prosesu investigasaun, enkuantu lezada sei menoridade no inosente. Portantu, parte defeza aseita ho alegasaun Ministériu Públiku aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba nia asistidu. Tanba arguidu hanorin hela, no mós faktus la sufisiente. Nune'e, despaxu tribunál a favór ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian. Aplika medida koasaun aprezentasaun periódika obrigatóriu ba arguidu, fulan ida dala ida, iha postu polísia ne'ebé besik, hodi prosesa investigasaun. Enkuantu, tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha terrenu, kazu ne'e rasik akontese iha Marsu tinan ne'e, hasoru lezada JV, ne'ebé sei menoridade. No arguidu lori ba iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Ministériu Públiku promove ho krime abuzu seksuál. Reportajen Marquita da Silva, Petronila Pereira, Televizaun Timor Post.